Morning guys. Ay, thank you Lord. Another work naman. Tandoy King. Tandoy King, kaway-kaway muna. Tandoy King. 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 King Tandoy. Uy. Ah, wala. Wala siyang ano guys, wala siyang samod. Yung amin Tandoy King. Pundo ko lang na sa kan. Wala samod amon Tandoy King ho. Oh, way guro ka. Redor. Ulo. Yan yung Tandoy King namin. Redor cake. Redor cake. Pag hindi yan nakabili sa tindahan, malulugi yung tindahan. Pag walang ano, pag walang Tandoy. Ha? Tigang na. Tangan tanding oh. No. Amo na si Tandoy King. Hindi na dikista. Ala pa dito. Guys, marami ng bulaklak yung aming ano, aming puno. Oh, ang dami na guys. Oh. Yung mga kasama ko. Mike, kaway-kaway mo na din, Mike. Nga. Hello everyone. Baka gusto mong batiin yung iyong ano, iyong minamahal. Shout out dyan. Kay Lovely. Oh, lovely ka, shout out. Sabi ni ano ni Maiko. Yan ang pangasawa pala may kaya. Ambot di mo umalin ka pa ba ni? Mamala, bahala wala bugas. Gagis naman laya si Bilas oh. Dadamo mo rin tapin mo, wala pen. Ano? Yo, pagbawo. Laya mo na kami sa pang ano, pang ayun. Ara ka gid. Laki. Yawa. Yawa gali. Patay ka na. Pang ulam namin, almusal tsaka tanghalian. Tangkigo. Pre, tangkigo. Ano ang tana? Ahas guys, ahas. Ahas. Sayuro ka oh. Bart, dadi Bart. Bart, paon ko para Bart. Oh, sinong kumakain ito? Oh, yan oh. Bundol na gani. Ayan. Snake water. Water na snake. Lampusin. Bart. Lampusin. Guys, hinampas yung ahas guys. Grabe oh. Oh, grabe kobra. Ano mo pa to? Paun sa ano, bintol. Idala ko bintol. Tinte ka. Ada si bundol. Tara daw. Oo. Yan ang mamiray ah. Why? Amo na to, isa? Ito ba ni gamit to? Oh, ito nahuli namin oh. Huli guys, ang laki oh. Ano na? Yawa. Yawag.
Panulay. Yawa. Di ba yung donut? Ito. Hello, Joe. So, Boss. Grabe si boss. Hindi ka mamailihan man? yan man. Ay. Naka-GS ka pa, oh. Yan guys, dumating na aming import. Import na. Import. Import. Third. Import. Import. Fifth. Import guys, import. Guys. Gaway gate pen. Adios. Bigaw. Walang huli. Okay, guys, thank you. Pakipalo na lang sa aking YouTube channel guys. Thank you. Bye-bye.